Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab nrog rau ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab tos txais nej sawv daws los mus koom saib xov xwm nrog rau ntawm kuv Quav Muas channel nyob rau lub sij hawm no thiab. Nyob rau lub sij hawm no peb kuj tuaj txog nyob rau ntawm lub zos Phu Das, lub nroog Txiv Ngws, xeev Lus Pab Npas, uas yog nyob rau ntawm khej Kiaj Pab Cas na. Kuj tau pom ib lub tsheb 12 loj no tau ram lej los yog lub hab ntsis no ua cav tuag thiaj li tau los tsoo ib lub tsev pem no. Muab lub tsev no tsoo tawg tas li no, puas tas li no thiab lub hoob xim nyob rau ntawm ob tug me nyuam yaus nyob no muab tshoob mus rau puag pem no kiag lawm. Thiab tsis tas li ntawd kuj tseem tsoo lub tsev pem toj no puas tsoo loj kawg nkaus li thiab. Kuj muaj neeg raug mob no muaj li ntawm ib leeg uas yog ib tug niam tais nyob rau pem lub tsev pem toj uas yog lub tsheb tsoo pem. Teeb meem no tshwm sim tau txaus ntshai kawg nkaus li thiab na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tshwm sim nyob rau hnub tim 9 lub 9 hlis ntuj xyoo 2020, nyob rau thaum sij hawm 11 teev tav su ntawd na. Txaus ntshai kawg nkaus li, tsheb thauj npias na. Raws li cov kwv tij li cov niam txiv pej xeem nyob rau ntawm lub zos no, thaum uas tus nais tsheb tau plam li ntawd los mus tsoo, cov plam lej lub tsheb no los mus tsoo lub tsev no, tus nais tsheb kuj tau qhia lawv me ntsis hais tias tiag tus nais tsheb no muab pub vaj, muab tso los nyob vaj na, ces nws pab ya roj na. Raws li lawv hais ces tsheb thauj npias ces lawv yeej muab roj rau ntau ntau ces yuav ua li ntawd kom txhob xiam roj ces tau roj muag, tab sis mas thaum uas nws muab pub vaj li ntawd ces lub tsheb ho khiav ceev, ci ib phab nqis hav tsawv ces lub tsheb ci ntog ces ceev ces nws ho ntshai ces nws rov qab muab nkag lej ces ho nkag tsis laib na. Muab nkag lej ces ho nkag tsis laib, ces nws nkag rau ces kuj nkag tsis laib ces lub cav ho tseem tuag thiab, cav tsheb ho tseem tuag ces tsheb thiaj li ntog nqis hav los rau no ces lub caj dab thiaj li tsis tau ces thiaj li los rau ces thiaj li los mus tsoo lub tsev tim no. Lub tsev tim no ces nyob rau ntawm ntu kev lem kiag ces tab tom ncaj rau lub tsev tim no na. Tsoo tus yawm txiv no lub tsev na. Lub tsheb 12 loj na. Lub tsheb no yog tsheb nplog tsheb thauj npias, ib qho uas txaus ntshai kawg nkaus li. Tus yawm txiv no na, nug nws tham seb nws ho hais cas thiab. Yawm txiv no ces lub tsev ces raug tsoo puas tas li thiab. Zoo qhov uas lawv tsis muaj neeg raug mob coob, ho muaj ib leeg uas yog nws tus poj niam xwb. Tus poj niam ces lawv tseem muab xa mus rau nram tsev kho mob lawm. Txaus ntshai kawg kiag li na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tus yawm txiv ces tus no na, tus yawm txiv uas yog nws tus poj niam uas yog raug tsheb, thaum uas tsheb los lawm ces muab tus poj niam no tshoob tais rau hauv uas ib lub qab, yam los xyov qab tsi na. Tus poj niam kuj yog zoo hmoov zoo kawg kiag thiab, tus poj niam no ho tsis ua li cas thiab na. Tsoo muaj ceem no mas yog tias hmoov tsis pab los yog ntawd tas ces yeej raug tus poj niam no sab kawg nkaus li thiab. Los yog tias twb tau tag lub neej txoj sia kiag tab sis mas kuj yog hmoov zoo kawg kiag li. Ho raug tus poj niam no me ntsis xwb ho tsis raug sab npaum cas thiab. Yog li no lawv tseem muab xa mus rau nram tsev kho mob lawm, tseem coj mus echo seb puas tsoo taub hau los yog tsoo paj hlwb li cas thiab. Txaus ntshai kawg kiag li lawm. Cov tsev nyob ze kev thiab nyob rau tej ntu kev lem no ces thaum ua tsheb ua li cas ces plam los rau tej ntu kev lem no ces tsoo tej tsev no puas tas li no. Txaus ntshai kawg kiag li. Yog tias tsaus ntuj los yog tias tej thaum lawv tseem noj mov ces lawv ces tuag tas li ib yam tus yawm txiv ntawd hais na. Tab sis mas zoo qhov uas nkawd nyob ntawd xwb ces ho muab raug tus poj niam xwb. Tus nais tsheb los kuj yog tias hmoov zoo kawg kiag li thiab. Tus nais tsheb ho tsis raug mob li cas li thiab na. Sab pem mus tsis laib tab sis mas tus yawm txiv no kuj tau tham me ntsis tias cov nqaj ntoo ces tsij rau ntawm cov daim iav uas daim iav yog ntawm hauv ntej ntawd ces tsij pawg lug tuaj xwb na. Iav ces tawg tas cov nqaj ntoo ces tshum pawg lug tuaj rau hauv tab sis mas tus nais tsheb kuj yog hmoov zoo kawg kiag li thiab, ho tsis raug tus nais tsheb na. Lub tsheb no ces ib leeg tsav xwb na, ib tug txiv neej. Tej zaum mas tsis cog vim li cas li thiab. Hmoov zoo kawg kiag li, tsis raug nws qhov twg li mas hmoov zoo tshaj plaws li. Tswm tej tsev no puas tas, taub hau los yuav tas, tab sis mas tus niam tsheb tsis ua cas, tus niam tsheb kuj tseem nqis tau los nrog lawv tham thiab. Kuj tau los qhia hais tias twb yog nws muab puas los nkag vaj ces ua kom phab ya roj, tab sis mas thaum uas nkag vaj ces tsheb kuj ceev lawm thiab ces no nws ho ntshai ces nws rov qab muab coj los nkag rau lab ib, nkag rau lab ib ces ho nkag tsis laib lawm thiab. Thaum uas lub tsheb ceev ces ho nkag tsis laib, ces nws ho nkag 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 tsis laib ces nws ua cav tuag thiab. Tej zaum mas nws tsuj qab tsis kawg los ua cas ces no ho ua cav tuag ces lub tsheb thiaj li, caj dab thiaj li xauv rau ces thiaj los tsis laib ces no lub tsheb thiaj los mus tsoo lub tsev tim no. Tsoo ob lub tsev na, thawj lub ces ib lub tsev kauj uas yog npauj xi mas, ib lub ces tsoo lub ntawd tawg kiag thiab muab lub hoob xim ntawd ntsawj ntawm tus txiv neej hnav tsho daj ntawd, muab hoob xim nyob qhov ntawd na. Ces muab lub ntawd ntsawj kiag raug kiag lub tsev no ces raug hoob xim ces muab hoob xim ntsawj los mus tswm lub tsev no tawg tas li no thiab, mam li los mus rau lub sab tid na. Txoj kev los pem los na, ho ncaj rau ntu kev lem thiab ces hab tsis noj los yog plam lej ntawd ces thiaj li ncaj qha los rau tim qhov no xwb na. Zoo ntshai kawg kiag li. Tsheb thooj npias na, nyob rau ntawm lub zos Phu Das, lub nroog lub moos Xeev Ngws, xeev Luam Phab Npas na, nyob rau ntawm khej Kiaj Kab Cas na. Txaus ntshai kawg kiag li. Nyob rau sab teb chaws Los Tsuas na. Tsev ces pom tas li, poob nyiaj ntau na tus nais tsheb no. Poob nyiaj los mus kho cov tsev no rov qab ua dua, rau qhov tias muab tswm tas li no ces tej rab qhua los kuj ntshai khiav tas, yog ua cas thiab. Ces ho tau kho dua lawm, cov tsev no mas lawv tsis kam ua nyob li no ces lawv tau rhuav tas mam qab ua, ho lub tsev xi mas lub tsev kauj sab tim no ces tej zaum mas muab rhuav tas qab ua dua thiab na, rau qhov tias yog tias muab ua toj kiag thiab mas nws ho tsis zoo nkauj thiab nws ho kauj nyuaj, ces ntshe tau muab rhuav tas rov qab ua dua ces tej zaum poob nyiaj ntau na, poob thaj tsam 100 lab na, yog kho ob lub tsev thiab kho tej hoo xim, yuav hoo xim rov qab rau lawv na. Tej khoom tej cav ntuaj nroj no ces pawg lug lug rau hauv no xwb na, sib laub sib lug rau hauv no tas. Tus yawm txiv nkawd kuj tau hais tias nkawd lub txaj ces nyob kiag ntawm lub tsheb ib sab ntawd xwb na, ces muab lub txaj ces muab tshoob kiag rau puag tom thiab. Ces yog tias hmo ntuj ces nkawd ces ntshe tuag kiag thiab na. Tab sis mas yog nruab hnub ces nkawd ho nyob tom ntej zog ces ho raug tus niam tais, muab tus niam tais tshoob rau pem toj, tab sis mas ho zoo qhov tias tus niam tais no ho raug mob me ntsis xwb. Paib tsheb yog 7500 na, Npos Qhom 500 na, Kam Phees Nab Qhos na. Zoo ntshai kawg nkaus li. Twb zoo qhov tsis muaj neeg nyob tej no na, yog lam muaj neeg nyob coob tej niag pab no mas xyov lauj. Ntshe yuav txaus ntshai heev thiab lauj, tab sis mas thaum ntawd ho tsis muaj neeg nyob tej no thiab ces zoo tshaj plaws, hmoov zoo tshaj plaws uas tsis muaj neeg nyob tej no. Yog muaj neeg nyob tej no mas xyov tseem yuav zoo cas thiab yuav poob nyiaj ntau npaum li cas na. Tsev ces tawg tas li no. Hauv no kuj ib tug kwj deg sab hauv tab sis mas dhau plaws rau sab tid xwb na. Lawv tsis pub mus sab pem taub hau pem thiab, lawv tias lub tsheb yuav vau los ces yog ua cas ces lawv tsis pub mus sab pem thiab ces thaij tso lawv pem lub taub hau thiab. Tab sis mas lawv kuj tias lub taub hau pem ces zuav tas, muab peb tug nqaj ntoo ces tsij rau ntawm uas daim iav ntawd ces tshab plaws rau hauv tus nais, tab sis mas zoo qhov uas tsis ncaj tus nais los yog tsis raug tus nais xwb na. Hmoov zoo tshaj plaws hauv no ua ib tug kwj deg no tab sis thaum uas lub tsheb los mus ces dhau plaws sab tid xwb na. Tej zaum mas yeej yog tsheb ntog muaj ceem los kawg kiag li thiab na. Tsheb hnyav thiab, lem tsis tau ces xa ua nws phab no tid kiag. Tshoob tej no tas li na, lub tsev kauj no ces tawg kiag ib sab. Tshoob tas no, lub hoob xim nyob rau ntawm ob tug neeg no, ob tug txiv neej uas hnav tsho xiav no ces tsheb muab ntsawj rau puag pem no, hoob xim ces ua yaj ua yeeb ua daim tej phem phem xwb na, puas tas li. Lub tsev sab tim no ces yeej puas tas li thiab, muab tshoob tag nrho vau tag nrho ib ya li ntawd thiab. Nyuam qhuav tau yog no peb plaub xuab moos no xwb na. Lub tsheb no nyuam qhuav tsoo qhov no tau peb plaub xuab moos no ces peb los txog no ces ho pom nyob no xwb na. Ntshai kawg nkaus li, ntu kev ces kom ntxhab ntxhab kuj tsis ntxhab pes tsawg thiab. Ub, pem los na, tab sis mas tej zaum mas nws lom deb los thiab ces ntshe thaum uas lub tsheb ntog ntawd ces nws muab ua ces cas tuag ces ho ceev dhau thiab na. Thaum uas tsis nyob lej ces tsheb ces ntog ceev tshaj plaws li. Kuj kom ntxhab kuj tsis ntxhab pes tsawg tab sis mas kuj qis hav tau nyog thiab. Zoo qhov uas nws tsis los tsoo lub tsev pem toj no thiab na. Ncaj ncaj rau ntu kev lem kiag tim no xwb. Txog no ces lem tsis laib ces thiaj li ncaj qha rau tim no xwb na. Txaus ntshai kawg kiag li. Cov khiav tsheb uas yog tsheb thaug npias no los lawv yuav roj rau xwb ces pab yav roj ces thiaj tau roj muag tej thiab na lawv hais na. Ces ho pab yav roj tua cav ces puas lej ces los vaj xwb ces lub tsheb ua cas qhaub lej ces qhaub tsis laj ces ua cas tuag ces tsheb thiaj li los mus tsoo tej tsev puas nroog loj puas no na. Tsheb thaug npias na, cov tsheb no ces ib txhia uas thaug npias tau nyiaj kawg nkaus li thiab. Tab sis mas kuj muaj tus teeb meem sib sim txaus ntshai kawg nkaus li, poob nyiaj ntau na. Xyov tus nais tsheb ho mus rau twg thiab tsam no, tej zaum mas yog thauj cov neeg mob mus na. Ces tam sim no ces tub ceev xwm los yog tas npluaj tej twb tsis tau tuaj uas saib li thiab. Lawv tsis tau tuaj tham li na, lawv coj uas neeg mus kho mob ces lawv tsis tau tuaj tham li. Paub seb ib pliag zog seb puas pom tas npluaj los yog tub ceev xwm tuaj thiab na. Ces lawv tuaj seb lawv yuav tham li cas thiab, txaus ntshai kawg nkaus li. Yog li no kuv yuav muab yees li no tso rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab nrog rau ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus sawv daws tau pom tau saib ua ke li no xwb. Ces ib nyuag pliag seb tas npluaj tuaj txog seb lawv yuav tham li cas thiab na.